Begrüßt euch, der Feideuder ist da, gleich nochmal. Und mein Bild ist nicht da. Wieso ist mein Bild nicht da? Muss das Bild noch einpflegen, weil es nicht da ist. Okay, da ist es. Jetzt ist besser. Wenn ma aa sieht, was ich tu, ist viel besser, gell? Moin ich aa. So. Dann gib ihm. So, irgendwie. Mag er net. Wenn er net mag, dann hat er Pech gehabt. Dann mag ich aa nimmer. Jetzt. Ah, des war e Idee gewesen. Uff den bin ich net gekommen. So. Ja, natürlich. Alter, wozu stehst denn du da? Ja, genau. Renn doch e bissel am Ball vorbei, find ich total gut. Voll mein Tag. Läuft. Grüßt euch, ihr zwo. Schön, dass ihr da seid. Alles fit? Ja, ich hab's nicht eilig. Und ich krieg keinen Pass da hin, wo ich ihn haben will. Vielen lieben Dank. Ja, soweit. Bissel geschlaucht von der Arbeit. Ja, nit zum Boiler, so bloß nit. Nee. Dann wenigstens das. Wenn se vorbeischauen, die san grad nit da. Aber richtig aus. Ach, geh. Spätzl ist ein Freund in Bayern. Das ist ein, der wohnt bei mir ums Eck. En Pass auf 2 Meter bringen die nit zusammen. Was ist denn los heit? Ach ja. Ich weiß nit, ob man die Masken sieht da oben. Bei mir gibt's heit Sandwiches. Ich mach heit gar nit viel. Toast, Käse, Zwiebeln, e bissel Salot, Soß, aus. Sonst mache mer heit gar nix. Was is heit Abend? Spinnst du? Zwoamol nach der Ecken an em Ding hie, an d'Latten hie. Merci für dei Abo. Vielen lieben Dank. Kuss geht raus. Ui, Bäuerchen gemacht. Jo. Mal schauen, vielleicht schaff ich's aa, dass ich vorbeischau. Vielleicht schaff ich's aa, dass ich vorbeischau. Zu viel Klein-Klein. Na endlich. Und den blöden Vorlagen-Hai-Dingsbums Pass, Steilpass-Scheiße hab ich aa endlich erledigt. Jetzt kann ich einfach nur noch spielen. So, Ausgleich. Herren der Gerechtigkeit. Ja, ich schau, muss, wie gesagt, wann fangst du an? Jawoll. Da dürfen wir den Jubel einmal laufen lassen, glaub ich. Keine Diskussion. Ich hab in jedem Stream irgendwas Pinks an. Entweder das Hauberl oder das Shirt oder das alte Trikot von mir. 19 Uhr, ja, das schaff ich. Das kannt ich sogar wirklich schaffen. Aa wenn's net lang is, aber kannt ich sogar wirklich schaffen. Ja, asozial, heut darf ich asozial sein. So. Pink is a grandiose Farb. Schönste Farb auf der Welt. So in der Art, ja. So in der Art. So, wieder irgendwas erledigt. Na, der Fight bin ich schon. Ah, ich stink meistens. Ich muss noch eins vorbereiten. Und noch zweimal treffen. Gut. Kriegen wir hin. Okay, der hat wirklich nur genommen, was er gerade im Verein gehabt hat. Nein. Der da. So. Da war sei Fuß dazwischen, hoff ich. Was? War net? Der macht's lang, ich hab's spät gesehen wieder. Ja, bis später. Freue ich mich auch. Da irgendwo hin. Jetzt da. Jetzt da. Ah, das steht noch. Und das hat er selber gemacht. Oh, böse, böse. Ein fauler Hammel ist es. Der haut wohl ganz schön eine. Und wieder einfach blind nach vorne. So. Dann halt so. Treffen muss ich mit dem noch. Hast jetzt so lang gewartet, bis ich getroffen hab mit ihm. Gut. Hallo, Schatz. Alles fit bei dir? Ich frag doch bloß. Ja, soweit. Soweit halt. Müd bin ich. Müde bin ich. Darfst du das Licht bei mir anmachen, bitte? Dankeschön. Ja, aber so geht's. Schatz, musst du morgen zur Post? Ja. Kannst du mir einen Brief mitnehmen? Ich vergiss, ich trag den jetzt seit Wochen mit mir rum. Mach ich. Und vergiss die ganze Zeit, den blöden Brief einzuschmeißen. Nee, mach ich. Geh ich 7000 Mal an dem scheiß Briefkasten vorbei und vergiss die ganze Zeit, dass ich noch einen Brief in der Tasche hab. Was ist los? Was ist, meine Maus? Ja, also? Hast du das Katzenklo gemacht? Ja. Erinnerst du mich dran, dass ich das nächste Mal das Altpapier wegbringe? Können wir am Samstag in der Früh mitnehmen, wenn wir rüberfahren? Dann hab ich nicht vergessen. Weil da muss ich ja eh zum Wertstoffhof. Dann muss ich die Bildschirme auch noch wegbringen. Liebe Grüße vom Bob. Hat's net gehört, glaub ich. Aber schön, dass du da bist. Jetzt muss ich nochmal Pause drücken vor lauter blöd. Nee, passt schon. Sorry an Nachbarn, an Gegner. War nix. Ja, er jubelt. Er wird Weltmeister mit jedem Spiel. Wenn ich nach unten drück, wieso rennt er dann nach oben? Mir kennen a Jung. Und Grüße von der Schwiegertochter. Der Bub ist da. Ja, schöne Grüße zurück, soll sich mal wieder melden. Schöne Grüße zurück. Ihr sollt euch mal wieder melden. Wenn sie auch da ist, am besten. Ah, ja. Von der, die sicher eine wird. Von der, die sicher oane wird. Grüße zurück. Von der, was wirklich oane wird. Was sicher oane wird. Also die echte. Ja, die, was die zukünftige ist halt. Also von der Tammy, oder? Ja, ich mag die Namen bloß nicht sagen, wenn ich im Internet bin. Wobei er ihn eigentlich neigschrieben hat. Eigentlich hätt er ihn schon sagen können. Bitte. Ja, das ist schön und gut. Lass mich ein Tor mit dem machen. Foul. Ja, da wollte ich ihn hinspielen. Genau dahin, weil da ist ja keiner im Weg gestanden. Wer von euch weiß zufällig, wer mein Tor gemacht hat? Weiß das zufällig einer? Bis ich hab den raus, genau. Fang en halt dann, du Depp. Abseits. Ach komm. Ja, es ist okay, du kannst jubeln. Ich bleib trotzdem drin. Aber wen spielt denn der? Ja. Sehr sinnvoll. Magst nochmal zu eam spulen glei? Ach ja. Wer hat's Tor gemacht? Alles egal. Mir is alles wurscht. So schee wie em das Spiel egal sei kann. Sonst müsst ich mich wahrscheinlich schon wieder aufregen. Der war auch ganz stark. Wo spulst denn du hie, du Blinder? Ja, warum denn jetzt schon wieder? Jetzt ruckelt's wieder bei euch. Egal. Sagst ihnen übrigens morgen viel Glück, gell? Die entbindet doch morgen, die ist doch morgen. Wie geht's deiner Frau eigentlich? Ist alles fit? Wenn's noch da bist. Nimmer da. Bub ist nicht mehr da. Ach, geh. Das is ko Foul net. Willst du mich verarschen? Doch, ist noch da. Wie geht's deinem Schatz? Und unserer zukünftigen Schwiegertochter? Alles fit? Was soll ich denn jetzt noch mache, dass der Boi da neigeht? Alles gut. Seid's schon nervös? Oder seid's noch entspannt? Total entspannt, total nervös oder total, nö? Morgen ist soweit, oder? Ist echt der 17., ja? Wenn ich mich recht entsinne, war's der 17. So ein Mischmasch aus allem. Ja, das werd schon werden. Ich geh grob davon aus, dass die, die das machen, die werden schon wissen, was sie tun. Die machen das, glaub ich, nicht zum ersten Mal. März. Naja, aber 17 hat gestimmt. Daten sind fast wie Namen, aber nur fast. So, was müssen wir jetzt mit dem machen? Sechs separate Siegel. Angeschnittener Schuss. Ein Doppelpack. 16 Partien lang treffen. Und 25 Spiele mit ihm in der Startaufstellung. Okay, das werden wir ja wohl hinkriegen. Denk ich. So, Aufstellung bearbeiten, du raus. Neueste rein. Jetzt ist Mannschaft. Ja, es passt. Aber jetzt muss er keine Vorlagen mehr machen, gell? Den da. Geht immer noch. Und mir kennen da jetzt einen 65er noch hiesetzen. En Neudecker nemmer noch mit. So. Jetzt hätt mer noch Luft für was Bessers. Was nemmer da noch her? Wenn mir eam wegdun, kriegen mir da dann was Gscheits hie. Wahrscheinlich nicht. Hätt mich gewundert. Auch nicht. Auch nicht. Auch nicht. Auch nicht. 86 ist zu viel. 85. 85 dät geh. 85 dät geh. Nemmer eam mit und stellen den als Sechser nei. Und Stürmer dun mer den annern nei, dann kenne mer da noch was anners herdun. 84 darf er haben. So mache mer's. So tun wir dem. Ach so. Das kost ja. Ja, vü zu vü. Vü zu vü. So. Aber jetzt geht dat. Jetzt geht dat. Der hat seine Silberspieler alle auf der Bank. Müde. So. Einmal und wo dun mer eam hie? Wer von euch zwei hat mehr Defensive? So. So machen wir das. Hallo schon. Nein, Schani. Wo willst du denn hin? Lauf. Schade. Oh. Wie kannst du den nicht reinmachen? Ja, genau, renn doch am Ball vorbei. Ah, Verbindung wieder erfolgreich. Ja, es tut mir leid. Weiß net, was los is heit. Ragnar, hör auf, da umeinander zum Knurren, das geht mir auf den Sack. Ach ja. San mer jetzt friedlich, ja? Gut. Oh Mann. Genau. Das is unglaublich. Wen hat denn der, so en Casteels hat er drin stehe. Danke. Jetzt krieg ich mein Tor mit ihm. So. Nix mit schneller Konter. Das ist unglaublich. Der kommt einmal vors Tor. Muss ma Verlängerung spielen, was soll denn das? Mag ich net. Mag ich net. Das ist unglaublich, wirklich. Jedes Mal, wenn der vors Tor kommt, trifft er. Was? Foul, Schiri? Meine Fresse. Ja, wennst hinten aufmachst, dann kannst halt nur eins kriegen, gell? Das ist unglaublich. Ach ja. Da kummt wohl nix mehr. Nö, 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 nö. Ja, ja. Na klar. Das geht. Das geht. Haben wir da nicht noch irgendeinen goldenen, den wir noch mit reinbringen können? Der irgendwie versehentlich 90 Speed bekommen hat. Ein Linksverteidiger oder sowas. Die haben doch inzwischen auch alle so viel Speed. 81. 85. 86. Muss ein 85er sein. Aber da wird's dann wieder empty ausschauen. Da wird's sehr empty ausschauen. Der hat noch gut Defensive. Nehmen wir den noch mit. Aber den können wir eigentlich, nein, können wir nicht. Können wir nicht gleich reinstellen, weil er falsche Position ist. Ah ja, okay. Klar. Sowieso und sowieso. Laimer und Sessegnon. Laimer darf dann hinten in die Innenverteidigung. Und da darf, nein, er hin. So. Der Rainer. Das is en Witz. Bei ihm war's auch der Rainer. Das ist natürlich toll. Okay. Alter. Ah, der muss ja diese komischen Finesse-Schüsse machen, an die hab ich gar nicht mehr gedacht. Das kommt mir jetzt erst. Da hab ich gar nicht mehr dran gedacht. Hast aa gemoant, dass ich mir vor deim Ronaldo in d' Hosen scheiß, oder? Bitte. Alter! Der geht nur auf den Mann von hinten in die Haxen, völlig egal. So ein bisschen Laufbereitschaft wär schon schön. Hey, was is denn das? Gell, wieso sollt ma auch nur irgendein Foul pfeifen, oder? Du Grattler. Nein, zieh einfach uffs kurze Eck ab. Ich hab's gesehn, zu spät wieder mal. Ja, Wahnsinn, der pfeift ja mal was. Du Blöder mit dem Ronaldo, sowas nervt mich. Warum? Ja, genau, jetzt lass en halt noch e bissel spuin, bis dass er das Tor gschossen hat, oder? Mannometer. Mannometer. Schee ghalten. Derf mer sich emol gfreien da vorn. Das ist unglaublich. Wieso machst du sowas nicht? Alter, nicht doch, weil ich Fehlpass spiele. Schlechter Scherz. Zwomal, dreimal holst den Ball und dann ist eigentlich völlig irrsinnig. I derf heit net. Emol widder derf i net. Find i scheiße. Haben wir wenigstens irgendwelche Aufgaben schon angefangen? 0 von 6, 0 von 6, 0 von 3, 2 von 16. Hey, 12 von 25. Ach ja, so, ein Spiel machen wir jetzt noch. Wahrscheinlich ist das das letzte. Ja, schaut sehr stark danach aus. So, last game for today. Kann da sei, dass net des wird, dass net der Gegner wird, so wie's ausschaut? Werd er doch. Ja. Ja, ich möchte nicht den Señor da hinten haben. So möchte ich's haben. Es geht anderen auch so wie mir. Elfmeter, der tritt mir von hinten in die Haxen. Ja, ich hab noch nicht genug. Ich mach noch weiter. Wenn's jetzt endlich mal laaft, kunn ich net aufhören. Ich hör nicht auf zu spielen. Steig aus, mach sonst irgendwas. Ja, steig halt dann aus, echt. Anstatt dass du da jetzt noch lange umeinander durst, oder? Mir hat auch keiner Gnade gezeigt. Ich pump dir die Bude voll. Hab ich mir verdient. Ah, jetzt spielen wir doch wieder mit. halt dich nicht davon ab, rauszugehen. Ach ja, wenn er's so mache mag, dann soll er's so mache. Oh, ja, ja. Also Bailey schießt bei mir keine Tore, das ist unglaublich. Aber der Rainer. Der Rainer. Ey, ich weiß, warum du net rausgehst. Hab dich! Ich hab noch nicht mal was gekriegt. Das ist schön. Oh, du hast ein Tor gemacht. Das musst du jetzt bejubeln, als wärst du grad Weltmeister geworden. Nein, musst du nicht. Ich bin erstaunt. Da ist dein Rainer-Tor. Ha! Unlucky. Oh, wie schlecht. Der Rainer hat noch eins gemacht. Gleich pumpt dir die Bude voll. Kenn ich nix. Mag nicht mehr. Heit kenn i nix, heit kenn i nix, heit hab i ko Lust zum Kenne. So. Freunde der Nacht, der sparsamen Unterhaltung. Boah, ja, is die laut. Die is wirklich laut momentan. Egal. Jetzt schauen ma noch schnell nach, was ma so alles, is da drei. Dreimal angeschnittener Schuss, siehst du, das is uninteressant. Eins, so. Ich habe noch sieben Packerl, die machen ma jetzt noch auf. Vielleicht ziehen ma noch irgendeinen Schmarrn. Und dann soll's das gewesen sein für heit. Ein Schalker Mustafi. Na ja. Das kann alles weg, davon haben wir genug. Kann weg, kann weg, weg. Oh, goldene Goldene Linien. Und der kommt auch weg. So. Szoboszlai. Und nochmal die 4. Wieder nicht. Ja, die heben wir uns für zum Schluss auf. Weil die Wundertüte haben wir auch noch vorbereitet. Blau. Das muss doch was Besonderes sein. Irgendein Scheiß wird schon sein. Ein 81er Pepe, ja. Was macht man mit einem 81er Pepe? Es ist völlig egal, ob ich den habe oder nicht. Den will ich nicht in meinem Verein haben. Es kommt aber auch nix. Nichts kommt da. Nicht, der wird auch nichts wert sein. Richtig. Abstoßpreis. Zack. 12 seltene goldene. Ist auch nix drin. Oh, es ist blau. Ah, okay. Das kommt trotzdem weg. Ein Vertragspack. Keine Ahnung, ob das was wert ist. Und last but not least, die Wundertüte. Walkout. Ich hab keine Ahnung, was das blaue Dingsbums da bedeutet. Ich weiß es wirklich nicht. Es ist sogar einer. Doch, das ist doch okay. Das finde ich jetzt nicht verkehrt. Das finde ich jetzt nicht verkehrt. Ein Future Star Bergwijn. Der wäre sogar richtig was wert, wenn ich ihn verkaufen könnte. Und ich kann ihn nicht verkaufen. Scheiße. Der wäre wirklich was wert. Der wäre 'ne Mille wert. Jesus Maria. Den spielen wir am Turnier vom Salzer. So. Jetzt soll's es gewesen sei. Jetzt soll's es gewesen sei. Freunde der Nacht, es war mir eine Freude, Sie belustigen zu dürfen. Ich hoffe, ihr hattet euren Spaß. Wir sehen uns morgen wieder. Morgen mit Medieval Dynasty. Da schauen wir, dass wir ins nächste Jahr kommen. Und ja, dann ist auch das Nebenblasen von der PlayStation nimmer da, was da ohne Ende wurzelt. Die weiß überhaupt nimmer, wo's wie soll. Die ist momentan ein bissel garstig. Ich wünsch euch noch einen schönen Abend. Genießt euer Leben, denn ihr habt's bloß eins. Pfiat's eich.